Thokozani bogogo nabomkhulu. This is Gogo Makgantsa Dithaba. Kasheko ke le tshwaretse remedy bogogo. Haeba o motho a tsamayang dintho tsa hao di ske tsa kopana, like let's say o tsamaya o plana dintho ka re life ya o di sa kopane le tjhelete e dula o sa e bone hore e etsang, kapo le badimo ba hlang ba sa hlahe hantle bogogo le bontatemoholo, o tlo batla diranta tsa hao la di nka ba 10 tsa ba 5 tsa ba 4 tsa up to you. Nna ke choose tse tsa ka tse ngata. O batle metsi a makopano, o batle metsi a sea water. If you don't have metsi a makopano, thola amanzi wempophoma, or uthola amanzi ahambayo umfula, akere bogogo le bontatemoholo, or metsi a leshata. O thole metsi ao, then o re thoro ya letswai, this is thoro ya letswai, o itshele, o nke metsi a hao a makopano or a leshata or a mpophoma, o tshele ka moo bogogo nabomkhulu. Mawuqeda lapho uthathe i-sea water yakho bogogo nabomkhulu uthele, kodwa uzabe uthele ebhakedeni elikhulu bogogo, hayi esitsheni esincane bogogo nabomkhulu. Uthele bogogo, mawuqeda lapho everyday ngo-12 ebusuku ugeze ngawo lamanzi, ugeze ngawo ngaphandle bogogo, ugeze ngawo lamanzi. Ukhuluma ukuthi ucela bogogo nabomkhulu bakuhlanganisele izinto zakho zihlangane, kuvuleke qaqa bogogo nabomkhulu. Ugeze ngalamanzi lawa namarandi for 3 days bogogo nabomkhulu. Into zakho zizohlangana, yonke into yakho izohamba iphakame kahle, ukhanye uzokubona empilweni yakho bogogo. Thokozani bogogo ndawo.